Dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkoma Begete kulandirani program inanso ya lero ya munakumana bwanji pakanema wanu wa mibawa. Program yanu imene maitsatira bwino ma comments anu siyana wa Facebook tikakumana nanu ya ife timakhala olimbikitsika timafotokoza nthawi ndi nthawi kuti nanunso mungadzafuna ndokonda wanu kudzaoneka program imeneyi tiyimbireni pa nambala imene ili pansi pakanema yanuyo. Lero ndachitikaso mwayi kuti yayi ndi pa nyumba ya mtumiki winanso odzozedwa amene kaiti kumva mbiri ya iwo komanso ndi akazi awo maka nkhani ya chikondi chawo kodi inakhala bwanji pake program imeneyi ili munakumana bwanji. Musachoke tikhalire limodzi. Monga nafotokoza zakale kuti lero tikhaiti kucheza ndi mtumiki wa Mulungu amene wanditunda Bishop Kapenga komanso my Bishop Kapenga amene tikhaiti kumva nkhani yawo ya chikondi mbiri yawo ya chikondi kuti inayenda bwanji. Kuno tili kuno ndi ku Machinjiri. Mundilole kuti ticheze nawo Bishop komanso my Bishop Kapenga. Tikulandireni na Bishop kumene. Tathokoza. Mwatira njabwino pakumpano pano tokuyamikira. Zikomo kwambiri. Nditudi. Fanakulandirani. Zikomo. Mama takunyalirani. Tathokoza. Moyo kwenda bwanji. Kwenda bwino kayenzati. Wa moyonso. Zikomo. Nditudi. Tili mkatikati moti ife timve ulendo wanu wa chikondi kuti unakhala bwanji. Koma tisanafika kumeneko timangofuna tidzole kodi kuno mmati kuchani kuno mmakhala kuno komanso mwina mpingo mmene mukutumikira ndi wanji. Kunoku timati kumachinjiri amene ku area 5 Machinjiri ku source nde mpingo metu tumikira the Believers Assembly International Church panthabira bacha pastage ndi pamene titi ndithu ena timakuona ndi ma social media amakhala mukupeka manzo siyana umekeso nditumika pali area zimene zija nditumikiso chifukwa kwambiri kwake timafuna tizikamba ma real life zimene miyo yathu imakumana nazo zimene wena amachitira wena ya so tikamalalikira kutchula verse mudzaone mulalika akamalalika twentelenge Mateyu sukuti zimene azilankhula ndi zomwe zawerengazo amalankhula zina anthu ena inu komano nkhani yawerengedwa ndi ija koma zikuyankhulidwa zambiri mpaka uwana kutambasula uwana koma zotambasulidwazo amakhala kukamba miyoyo yanthu so zimene tija kwambiri kwake timakamba so miyoyo yanthuyo nemanjira ena timakati sitili kutali ndimene mawa Mulungu atiti sure ife takunyada ndikoposa tiyambe kumene kumama timafuna tingodziwa mbiri yanu kuti mwina kumudzi nkuti banja ana angati skulu mwaphunzira kuti pano muchita zotani pambali pa utumiki kambiri pang'ono kaini mayi wanga. Okay, ine dzina langa ndine Mere Govat ndirabamu kumapeto kuli Kapenga moda amene kuzana skulu ngoti Mere basi nde ine skulu ndi primary naphunzira pa Banga Catholic primary standard 1 mpaka na 7 8 naphunzira ku Mbame primary sewa chikwawa kuchoka kumeneko secondary ndaphunzirapo malo angapo ndithu naphunzirapo pa Mpingwe secondary kuchoka kumeneko nazapita sokunyuira ndimene naphunzira banja lathu Mulungu anatidalitsa ndi ana atatu first born ndi Wonderful Kapenga amene amachuka kuti Waxeke ndi first born, second born ndi Jeremiah Nyamatasu panopa kulibe ali ku Zambia third born amene ali last born so nditsika na Moses akuphunzira school kunyoira secondary school form 3 chabwino ndithu kumudzi nkuti kumudzi ndi Kusanje makolo anachokera Kusanje kwatengani mai yanga anachokera Mwatengani bambo anachokera Kusanje kwenikweni pa boma kwenikweni boma modino ndi asena ndetu eni ishabwino kumeneko a Bishop kambiri kanu pang'ono tikudziwera. ine ndine Charles Bishop siyabwera nangadizo la ndizolalikalikirazi komano kwanthu amene akundidzona ngoti Charles yes so kobadwira ndi kubangwe kukulira kubangwe pamvula pacha ndiyeno moyo wonse taukhala kwa mvula skulu pa Bangwe primary kenako kudzapita na Mataba primary secondary yake
ndi mutikafuna panga matamati St. Kizito High School. Oh, St. Kizito. St. Kizito High School. Msewa Zomba. Yeah, form 1 paka form 4. Ndiye no koba ndinandubangwe koko. Moro muzondo kubangwe no? Kutreko kumudzirika kumudziri kubangwe. Mwamadi village tie machinjiri. District Blantyre. Yetu komano ndine Bishop Kapenga chifukwa tino talalikiranga ta pastor akena kutadzozedwa khala bishop nde kumadzafika panopo ndithu kumudzi ena kubangwe engakayizodabwitsa kumudzi town kumudzi kubangwe ena kumudzi kwawo kunsanje kukhala asina nkhani yathu yalero nje kuti zinakhala bwanji munakumana bwanji kuti lero ziti ayi bishop komanso mama bishop zinakhala bwanji choyamba nchona kuti tonse tochokera kubangwe koko iwawa makolo ndamene anachokera kunsanje koma iwo nawonso ndobadwira kubangwe konko kuti makolo anabwera kale zedi makolo awo kubangwe eno kubangwe makolo makadani nthawi imeneyoyo my bishop makolo anachoka kunsanje kubwera town amapita ntchito amapita ntchito ku Malawi I think Malawi book service achina rekona yapo anabwera ntchito kukazika mbangwe ndi feta kuchaso kubangwe kucha kula school china chili chose kubangwe kwa mfura komweko kufubele kwa bishop mimi manibazi ndiri mudzimozi amadamu hudu imozi nthawi imene kwawo ndipantunda apo kwathu ndi pamusi kubangweko nde ukayima kuti uyang'ane papo ukaponya bwino diso umakhoza kuona munthu uyo ali pakhondeni nde panakhala ukakhoza kuona bicho panakhala chani paphiri ndi pansi direct chisomo chitayambika sizimavuta mangosuzumira badala ungoima pakhonde ukadzatere lala kulibe mafoni direct ndokoza kuti manja amazana chibwenzi chikomba mmanja tena kuona ndakuona koma zinakhala bwanji kuti apantunda paphiri babangwe kumvula ndako musi kuno akomane zinakhala bwanji sono nkhani yaife ndiyo pasakaso zedi chimene chopasakaso nchona kuti maimene ndi tikanaka sitinakwatirane mwezi nduti anche mwana wanga uyu chifukwa chona kuti nditayamba zopemphera anandi brother wawo anatisiya mzimu wake usemutendere koma brother wawoyo tinayambira limodzi form 1 ndataona kuti ndamba kupemphera ndamene ananditengera ku church cha Living Waters iyeyo ndi analizanga kwambiri fika choti nayeso zopemphera amazikonda nde zinandipangisa kuti kwawo ndidzipitapo pafupi nde family yawo ndeti family yawo inadzakhala ngati family yangaso chifukwa ndi mapeze kapo almost every day ndimakhala kuti ndili pakhomo pawo paja nde china ndichona kuti family yawo yonse amayimbira limodzi kwaya ngati Govert family kwaya ndeno ine kuyimba sinemata komano amandiphunzitsa kwaya ija ndimayimba nawo ndoti mene timakhalira timaonkhanga kuti ndi family imodzi maona komano maganizo okuti ungaganizo kuti ndingafusire iwo ni matwins anabadwa mabasa ofanana awiri ndiye maganizo kuti ndifusirepo mmodzi ndinalibe inalimango ona asikanoka inalimango azilongo athu mwaona basi kuma yimbira limodzi nyimbo kumapita school life ndikumapitirira choncho komano kuti ndipitize bekwenda ku ndifuna kuti mtima ukankhe mwazi kuti mtima unyamuka kuti yake waba awiripa ndifuna uyo ndemuyimvetu chifukwa ileyo ndikupanga school ndimapanga so business ndeni mapanga mlimbi muja ndi manai ndi bench ya sabato ndiye tugulisa sabato kundupanga school ndiye kundukacheza kwaukuti ndiye ndikufusa
iye tsiku lina ndikuti usuna pite ku church bwanji adene sabata yanga yang'ambika ne sabata yang'ambika ndiye chifanya kisuna pite cheche ubwere ntawuli pa benchi ndi sabata yake yakhaliso sagudo ndizakupasa imene usanamizire so kusapita cheche milandu inayambira pamene koma munali kufunatiza sapato zokuthandiza kapena mbanengo mponga yambira nkhani ndemumvere ine sinanga na manda ndini mati kumanuka sikana kaka mwawitwa ndimadzono aka nditati kuti ndifuna ndiyesedwe uyu at least zikozochitika kuti nditakumfusira kuma nditati ndamfusira ndikundikana ndikunena kwa makolo idzapulika yoti nchani pano ndoti sizabwera ndoti kemu imene ipangoita tenti zimanga ndizambuye komo kumudwa ndiye kubwera dzatenga sapato kudzatenga sapato basi nani nizanga mbusaso iye anali mbusa ine sinali mbusa ndeno tatapenda ndati ndikamwe fanta banzi zathu kudya ija mulimbi muja kumpasa transport dzipita pamene pachi panaoneka ngati china chake chamata kuti kena kake kayambika ndetamba ulumikiza nalo muchete kamachoko chechi tikuenda lemozo kambisana nkhani kenako basi ine ndikumfusa kuti kodiwe nditati ndipange nawe mapulani oteri ungadzivomere siwe wang'ono kuti mwina ukozopulisa skai tifika kama bishop lisa nafika pameneko my bishop ino wamene makatenga sapato makangotenga innocent leka pamene madzowa kuti yako manu sapato ikuseliko akulu watu akugirikishika muntima kamene simazindikire sindinazindikire ine nikango tili kukatenga kwa mbali oho thandizo lopezekerato mbali oimba naye kwaya komanso brother of church fa church so timapempera chimodzi kwaya so church timapempera kwaya so ku church timapempera chimodzi dofa ti family timapempera so limodzi ndemako bazi ndiwatenga sapato ndimako watenga sapato usazo kuseri kwa sapato zaza usiku kuseri kwa sapato usazo kuseri kwa sapato kulingani ndapisha muti muna kwanza fundo litiro ani so pene pajata bwera sapato japita naye kunyumba madala awo ndipena kuti nditadzapita bambu ine bambu ndipo tisapato ine ndalama zingati ine mundu ndapereka ulere ndifunsa zo ndalama zingati ndati ndimagulisa 70 kwacha ya 70 limene entawe imene simafika 100 ndimagulisa 70 koma iye ndinangompasa fika choti anandibesa pato yamufananena tikalatha kulipita yemondo ina ndi madala wansoso salishu nacho nazanga naona kuti umene wachokera amenoja khanga ndipena pache waphinjika ndanandelembera kalata osamba khukudwa ndi makolo ine ingatambulembera na makalata I think ndiwokhwima ndikuti anaimba ndiwo kuti okuti musakumudwe nawe ya ine ijera tu nena kumana chechi kala tondalandira sina kumudwe ya koma iwe mfunika tikambira nezeze so makolo ajalakanga na shonshakina yake akomera nsongo apakisadi zimene ayankhula zija uyapita kuseli andilimbikitse mpima kuseli ndipendetani mwana kuti akuzopanga suzi ndikuseli wakwima mene tambokambirana zikuseli tambokambirana kuseli ndiye iye amadzaka ano kuti ndikaganize ndakamuza twin sister kuti Charles akuda ndifuna twin sister ajali usayirikeze kukana mvumira mimi janditsogolo akuti musayerekeze kwakale usankana mimi janditsogolo ndiyeno sinanga problem imene napo ndiyoti before leme kantima moyo unali wachinyama kwa anthu ndidziwa unali wachinyama wachamba ma drugs and the like mowa chani kuchita zambiri kuchizipongo yathu ndiyeno kulemero kantima
andisama khulupira kuti akupanganize sabwerera soku zomwe zija nde mantha iye anali amenewo nde kukamfusa sister jali amene uja adati minuka tini taya zakale mfomera pano mwaona ndi pamene anati ndikuyankha nde ndipanana ndiyankha chabwino nde ndipamene tinaenda ndi ubwezo wathu mpaka na kulemba form 4 tamene tili form 3 mezi machitika zofusana nde kulemba form 4 nanga subunakene mapanga business kungopanga za form 4 kungopita tulukako ndapo kuyamba ma preparation awo yera my bishop ulendo wayamba umene bishop munawakana musanakafuse kwa sisi inu mudamva kwanje mmalinga mwana kuti azimata amene wandipeza akuganiza inu chimalusa magazi mano ndi chani ulendo wayamba mutakana of course china ndisosa bentenderete mano ubunake ndikapemphera ndeni ndachipempherera ndeni tinamulongosera twini uja iyo chera ndilimbikitsi zinakhanga kuti mkati mwanga muno ndemwabwera maya kwa mphamvu ikinye mata kuti ndita kumwe yangu akoneka ndi watsogolo fanhambe kuti amakona amalimbikira kwambiri sopempherete skomu so timbangira so remote ndeni wapona bena kuchitira ifi ndi mavalidwe anaba kuti tete amavala bwino nyamatayi kwambiri mpaka lero kwambiri ndimausi amavala bwino zimene ndopangisa bekundibisa ntima dafiti watsogolo alibitsogolo bwino ndakapena sola zimuna mafuna zaona bila kuvalira mazoni mwa muri sogolo muone badali mwayo batali ndema tunayo kapembedzera kuti munamumve kuti ntima pakuti ambuye ndivomereze ndeni naona kuti ntima wanga ona ivone nako zoni pana zoemerazo zomwe zachikondizi mupemphererenji nyana masuku anadanza chikondizo mwezi mwezo tikafusira kwa ambuye ulizirani ambira matero kumapemphero ndofunikira china chinachitika ineyo suti nangofika kuti ndimfusire ndinainisika na wina amene ino ndinkafuna ndimfusire pa chechi pacha kozi ndikumuka ndikupemphera ndikumamuza mulungu kuti ndifuna ine ambuye mudzandipase mkazi wokhulupirika ndikuchita mapemphero tsiku lina ndinamva ngati voice kuti mkazi wako ali mchechi momuchi ande nazunzikatu fukati madikangana sika naliyesanga ndipasamoni mosekerera kapena amene wina kamasuka nani kapena ndiyamene saka ni chechi momu ndio kuponya maso ndi aliyeseni mamika pasikero ngakhale kubuyo choncho but siku lina I said ndikumbuka tsikana natengana ninzanga mpaka kupita kunyumba kwa sika nayo msikana na kamene ndi amandigera ndalama kundikunda kwambiri amune chalo mpaka na natenga zanga nduti ase sika na uyu zikaenda bwino nifusi nzanga ujana ndizotopemphere ndiye nanyamuka ndi napita mphiri nakagona mphiri 2 days usana ndi usiku kuchita mapemphero ndabwerako ndi pameneno ndimapezeka kuti usiku nditagona ndinadzalota sikana chataima uko ine nditaima kuno manja anatsika kumwamba manja oka kankha sikana ujongo ndikankhira uko mwaona nde kuti acha nayamba kuzemba mwaona munangotsimikiza kuti esamene kena kwatona ndikuzemba nde ndinadzamona tiwamba nokuwonekera nomakalazi enieni atapofukoza anamwalira anapizikona kuyenda ndazibambuwa kutani ngotayika munthu uja ataona kuti ineyo basi kalibenani moto mebisho kunayira kukhani nthawi yopembedzera napangaso mapemphero kulandira confirmation iso kuti I think I can propose maibisho kuso kuti muvomere kuja kupempherana nairaso kupemphera ndatwina ndati ukhangana amene ali bwino munati chani basi sina kaniso anakuvomera makumbukira masana mazulo kuchachi kunyumba kuti unali masana kwathu kwamayanga namuzobwera kubanga abwe takhala ponde pawiri tukucheza kuti kwanje hayi ne basi panokonda limba ndi twin angaso anditsimikizira iweti endeli mozi basi ndeti naenda kandime kenda ndimene amagadzwisa kwawo kuti Charles ndine dziti chonchi ndekunavutatu sungamulole amene uchi ndichigawenga ijayo tikuzwa bwino mbiri yake tikuiziwa osachibale anayima kutsutsana nacho only the twin ndiwo ndamene anayima sotia mpakana
ineyo ndeni nkango yesesa kuti ndikathamanga ka business kaja ndikule shuga chanchani ndikatule kuti muna mfewe mtima mpachaleta anaweza kutosea jambo ndikonda pananenga nthaka ili bwanji kuti panangodzitsa anthu akwanu kuti akanga litu atchalo aja ndiza serious mbona chaka kumachaka I think siginasi at least maybe 6 months mudakira ukanena kana itulukira okha zilipo tuziwiri ukachita kunena kuti ayi khanga likuzayena kapena ayi ukhakuitulukira akasiwa libwina anakanena natural nene fukati nagwiza chaneneka nitsi sinaoneka kuti sinavuta komabe muno wake ndinalimba kuti ayi ndakonda ine mamuna pakana mamwanga ndamene anavuta kwambiri akakana kufacha background kutana ndofuna ndamana adzika kumenya tendo kuti aiso anasinza natebelo kanti pamene komoni simunavule nthena ikonena kuti makolo anga mpaka na munthu akunkana bwanji lingozitaya ofaso nikana lazima kumulwitsa kuti makolo amakhanga kuti iwo akusunga beza kalikali ndekwa ine mabe nimalimba mtima fa cha twin ndanga amakhanga takukanga amati samvera amenepo tiye nazo mulole basi tiye ndi maprogram zilokoma final zinapezeka kuti zinatheka ndithu tinapanga ukatoera bwinobwino makolo atiaso anavomereza pambali pakuti kuna makolo anachikana kwayambira mmene tikumaliza kuiza kwathu episode yoyamba imeneyi tinene kuti panali zina ziti zovuta pambali pa makolo kuchikana koma muchibwezi mwina timahopu kubwera kusokoneza zovuta ziti zimene unazwa njira yanu yachibwezi musanafika kukhala ya serious soba ngondo imene nalipo sinanga ine ndiwo tinakula mosiyana kumbali kuti anakula makolo onse alipo so control inalipo yonse pamene ine nakula ndi mayi ndeno muchinyamata changa komanso ndi dzina loti Kapenga mwaona fuka choti imenenso ndi nkhani nazo Kapenga wa Mulimbi batimatsika wewe amenaja ndi mambanga ni munthu ni mwana wake ndipo mambanga ndamene anamwalira ndamandilera ndi amenaja komando ndi makhala ni mayi athu ndendi Kapenga asikana samandikana kale lego leo Kapenga neno ndatembenuka mtima ndatesa zonse zija koma zange ndeneka ndi muzoti wakutana chibwezi that one ndeno ndi very man ndikamulu tinoenda kubwezi wathu ndei makhala ukangoteka ufuna ndioni chibwezi chako chakali chicha koma aya izinatha chapita mmene motu ndi mmene tachezera imene ndithu ndi gawo loyamba kucheza ndi Bishop komanso mama Bishop Kapenga. Program ya munakumana bwanji mukhalenso pompo sabata ya mawa pamene tidzakhale ndithu tikupitiriza kucheza kwathu kuti kodi atakumana imwe ndizokoma zosiyana pobwezi wawo kutengana kunali bwanji banja inayenda bwanji panonso banja ndi utumiki zonse zikuyenda bwanji koma mwachidule Bishop titangomva nyimbo imene tingamve tikumaliza kucheza kwathu kwa tsiku lalero nyimbo yako mtima kwanu ngakhale yotani ineyo mutandikira Faith Musa chifukwa ndimamukonda ndi mwana amene namona kuimba 1994 pascom koma ndimamukonda ndikamamona lero amayenda nditi imwena nditi kwambiri sini mataka sini ndikapote